Tukutau. Sione Tukutau. Ko Sione. Mālō. Fakafetaʻi pē ʻoku toʻa ʻa Sihova ʻi he tau. Fakafetaʻiʻanga ia ʻo hotau laumālie ʻa Tofahala Malialangi. Fakafeʻiloaki mo e moʻui kiate kitautolu ʻi he loto fale masiva ni. Mālō kei fakalaumālie pē, Faifekau. Mo e kiʻi vakai ʻa e ʻaho ʻoku tau ʻi ai. Saleti Fīnau. Mālō kei faingamālie pē ʻa Vakasiuola mo e fāmili. Pehē ki he matapā koula mo e Tautahiva Valuaho hono kotoa ʻoku tau ʻi heni. Mālō ʻetau lava. Mālō fakalaumālie Faifekau. Mālō ʻetau mo feituʻu fakaʻofoʻofa. Pehē pē fāmili. Sai ʻaupito pē fāmili. Kiʻi ongoongo atu pē maʻamautolu heni ko mautolu ko heni, ko mou manatuʻi pē Manu Sefana. Ko ia. Ko Manu Sefana ʻoku lahi taha ʻia mautolu heni. ʻOku ʻi heni pea mo Sefili Fakavamoeʻanga. Ko ia. Mahalo ko e 80 ʻa Manu pea 81 Sefili. Pea u hoko hake au ko e 84, pea toe ka leva ki mui ko e kau 90 tupu pē ia. Fakafetaʻi. Kau ngāue pē mo e tamaiki ako. Siʻi mālō. Ko e teʻeki ai ke tau kamata, mou fakatokangaʻi ange pē ko ʻetau failotu he efiafi ni ʻoku live, ē? ʻOku in the air. Ko ia ko e, ʻoku ou tui pē kuo tau aʻu ki heʻetau taimi. Pea tau toki hū mai pē, hū mai. ʻOku ou tui kuo ʻosi meʻa ʻa e tangataʻeiki faifekau. Pea pehē ki he faifekau Peni Tonga. ʻA ia ʻoku makatuʻunga ai ʻa ʻetau failotu he efiafi ni. Ka teʻeki ai ke tau kamata, ʻoku ou kole pē muʻa ke u tuku atu pē ngaahi hingoa ko ia kuo ʻomi ki heʻetau ʻōlita feilaulau he ngaahi ʻaho kuo tau situʻa pē mei ai, ke tau kau fakataha ia ʻi heʻetau hiki hake hotau leʻo, ʻi he fakafetaʻi pea mo e lotu, ke tau manatua kinautolu ʻoku nau ʻi he mohenga mamahi, hingoa ʻo Pātimi Tonga ʻOnevai, Toni Fīnau, Luisa Tamale, pea pehē kia Lisa Kaivelata. ʻOku ʻi ai pea mo ha ngaahi hingoa ʻo ha kupu fekauʻaki ʻi he loto fale ʻo e fāmili pe ko e kaungāmeʻa ʻoku fiemaʻu ke tau kau fakataha ʻi heʻetau lotu he efiafi ni. Kapau pē ʻoku ʻikai, ʻoku ou tui pē mahalo kuo taimi pē ke tau kamata. ʻOku ou kole atu pē ke mou kātaki ʻo mute kotoa hoʻomou ngaahi device. Koeʻuhi ke ʻoua ʻe longoaʻa pea uesia ʻetau maʻunga kelesi ʻo e efiafi ni. Ka hangē ko moua Soeli mo Lavinia, kapau ʻoku ʻikai ke lava ʻo mute hoʻomo device, kātaki pē ʻo ʻoua pē longoaʻa he ʻasi mai ki loto e ʻū meʻa kotoa ʻi heʻetau failotu, ē. Ko e device pē ʻa faifekau ʻe unmute, ē. Sai, tau fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. ʻOku ou fakatapu atu kia Kātoa ki Matapā Koula, Senituli Tautahiva Valua. Pea pehē kia Laʻahopo e Lotu, pea mo Haʻa Tauhi Fonua. ʻOku ou fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau ʻoku haʻana ʻetau talitali lelei he efiafi ko eni, ko ia ke fai hono tataki fakalaumālie kitautolu ʻi he maʻuʻanga kelesi ni. Pea mo haʻa taki lotu, mo haʻa fakaʻolunga Tonga. Fakatapu atu heni kia Sioeli, pea pehē ki he ngaahi fofongaʻi tamai kotoa pē ʻa hotau fāmili. Fakatapu atu heni kia Lavinia, Lusila, pea pehē ki he ngaahi Vasi Koula. ʻOku ou fakatapu atu kia Sofele, pea pehē ki he fofonga e fanga tokoua, ʻi fakatapu ki he sētuata. Fakatapu atu ki he Kapeni Tonga, ʻa ia ʻoku makatuʻunga ai ʻa hono fakafelongoaki kitautolu, pea mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo e ope ʻo hotau loto fale taha. ʻi he platform ko eni ʻi he efiafi ni. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he tofa hala mālie kuo fai he Māfimafi. Tau aʻusia mai ai e nima ʻi māhina ʻo e taʻu fakakoloa ko eni. Tau fakamoʻoni naʻe ʻikai ke toka mālie hala fononga. Naʻe fele mo fafo hono ngaahi faingataʻa. Ka ko e tau kau he lau, pea tau lau he kau, ʻi he ʻaho ʻoku tau ʻi ai. Tuku ke tau lea fakataha pea mo e tangata pea mei tahi, ko e ʻEiki pē. ʻOku ʻi ai e fiefia loto vela māfana, pea mo e loto ʻoku houngaʻia ʻiate au ke fakafofongaʻi atu e loto fale e fāmili taʻeʻiloa ko eni. Kiate kimoutolu kotoa pē, ʻa e siʻi ngaahi fanga tokoua, pea pehē ki he fanga tuofāfine, pea pehē ki he ngaahi kaungā maheni, kaungā pilikimi, ʻoku tau fononga fakataha mai, talu pea mei he kamata ʻo e kamataʻi ʻo e kiʻi faiʻanga lotu ko eni, pea mo e tau luelue fakataha mai. ʻOku ou tui kuo tau aʻu mai eni ʻo lava eni e uike ʻe tolu, tau hanga eni ki he māhina, ki he uike ʻe fā. Pea fai lotu ʻi he ʻaho ki he ʻaho. ʻOku ʻikai ko ha meʻa siʻisiʻi ia. ʻOku ou laveʻi ʻa homou ngaahi feituʻu, ʻoku mou kehekehe e taimi, pea mo e ngaahi ngāueʻanga. Ka ʻoku ou tui ko e faʻahinga loto, pea mo e feilaulau ʻoku mou fai, ʻoku ou tui ʻoku tau fiefia ai. Pea ʻoku tau fakamoʻoni, ʻoku tau kei tuʻu fakataha pē, pea hiki hake hotau leʻo, ʻi heʻetau lotu, pea mo e fakafetaʻi. Tafungofunga e efiafi ni, ke tau talitali lelei ʻa hotau tokoua ko eni, Faifekau Soleti Fīnau. ʻOku ʻi ai e fiefia lahi ʻi he liulalo e feituʻu na, pea ke talia e fakatangitangi naʻe fai atu ʻe ho taʻokete ko eni ko Laʻahopo. ʻOku ʻi ai e lea ʻoku taka ʻi hotau fonua, tautolu ko e ngaahi maka fetoliʻaki. Naʻe ʻi ai e tefitoʻi maka naʻa tau mapakipaki pea mei ai, ʻi he taʻau ʻo e ʻaho, pea taʻau pea mo e ʻalunga ʻo e hala fononga pea mo natula, pea tau tēkina ai ʻo tau kumi fonua hake he ngaahi feituʻu kehekehe. Fakafetaʻi ʻoku tau fakamoʻoni ko e taimi eni ʻa e ʻOtua, kuo toe ui kitautolu, neongo kuo fuoloa e taʻu ʻo tau fepulingaki, ke toe fakafoki kitautolu ki hotau ngaahi tuʻuʻanga ʻi he maka. Ka ko e maka ko ia, ʻa ia ʻoku tuʻu ai e matapā koula, pea pehē ki he ngaahi fofonga kotoa pē ʻo kitautolu naʻa tau tākoto ʻi he funga mana moʻui pea mo e kolisi Tonga. ʻOku ou tui ko e fiefia ia e efiafi ko eni ʻe Soleti Fīnau, ʻikai ke puli ʻiate au, ʻoku mafatukituki e fatongia, pea tuʻu mo failā ʻaho pea mo hono ngaahi fatongia. Ka kuo afe mai he efiafi ko eni, ʻoku lau monū ai ʻa e paenga ni. Tuku pē muʻa ke talamonū atu kiate koe, ko ia ko e teuteu ʻo e koloa folofola e efiafi ko eni. Fakatauange ke hoko ʻo potupotutatau e tūtuuʻi pea mo ha tānaki, ke tau mātuku pea mo ia he efiafi ko eni, kuo fono koula ʻa e ngaahi ʻaiʻanga meʻa ʻi he kelesi ʻa e ʻOtua. Tuku pē muʻa ke tau kamata e maʻunga kelesi ʻo e efiafi ko eni, ʻe u hanga ʻo fakaafeʻi kimoutolu ke fakaʻataʻatā hotau ngaahi loto. Pea tuku muʻa ke tau fakaafeʻi e Laumālie Māʻoniʻoni ke hifo fāʻofale ʻiate kitautolu ʻi he ngāue ʻoku tau feia ni. Tangataʻeiki Faifekau, mau lava atu. Fakamālō atu. Fakamālō atu Vasivola, muʻa e fakataukei pea mo e talitali māfana ʻa e feohiʻanga ʻo e efiafi ni. ʻOku fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Fakatapu atu kia Matapā Koula. Kātoa ki Matapā Koula, kae ʻumaʻā Laʻahopo mo Haʻa Matāpule. Tapu atu kia Sioeli, kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki. Tapu atu Fasiuola kae ʻumaʻā ʻa e fanga taʻokete. Pea tapu atu foki he siʻi ngaahi uaifi, e ngaahi faʻē ʻoku tau fio ʻi he feohiʻanga ʻo e efiafi ni. Tapu atu, fakatapu mavahe ki he tangataʻeiki faifekau ʻoku ne ui kitautolu ke tau fakatahataha mai ke fakahoko ʻa e fāmili ʻo e efiafi ni, Penisimani Tonga. Fakataha pea mo e fakaʻapaʻapa lahi atu mo e ʻofa lahi atu, tangataʻeiki faifekau. ʻE tapu atu foki he setuata mei Siapani, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē. ʻOku ou teʻeki ke fakahoko e kiʻi fatongia e efiafi ni, ʻoku ou ʻuluaki fakamālō tokamuʻa atu pē au Fasiuola. ʻOku ou toki laveʻi hoʻomou kiʻi polokalama lotu hūfia he matalanoa pea mo ʻAtu Pālelei he Sāpate ko eni kuo toki maliu atu ʻapē. ʻO matalanoa mo ʻAtu felāveʻi mo mou kiʻi feohi hoʻomou polokalama lotu hūfia ko eni ʻi he Zoom. Pea, ko ʻaneafi pē kuo ma fetuʻutaki pea mo Tākai pea mo setuata mei Siapani ʻo fakalea mai. Māfana lahi ʻa e loto e motuʻa māʻulalo ko eni. ʻO mou tā ʻa e sīpinga lelei mo fakaʻofoʻofa ki hotau fanga taʻokete kae ʻumaʻā ʻa e fanga tehina kimui ange. ʻI ai ha meʻa te ne faʻu taha kitautolu, pea ne haʻihaʻi kitautolu ʻetau feofaʻaki fakatokoua. Tautautefito, neongo kuo ui kitautolu ʻe he sino e faifekau, koeʻuhi ko e faingataʻa ʻoku hoko, ke tau fakataha mai ʻo fai ʻa e lotu hūfia pea mo e fefuaʻaki hotau ngaahi mafasiaʻanga. Ka ʻoku ou tui kuo mou kamataʻi ʻa e lakanga mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito. Pea mo e sīpinga lelei. Hangē ko e talanoa moʻoni ʻoku tau fai. ʻO hangē kuo tau, ʻo kuo fusi kitautolu ke tau toe vāofi ange. ʻOku ou vakai kātoa atu kiate kimoutolu, ʻoku ou ʻiloʻi kātoa pē au moutolu kātoa. He naʻa mou lalahi foki moutolu ʻiate au. Ko e talu pē ko ʻetau mātuku he kei ako, teʻeki pē ke u toe fetaulaki mo ha taha. Ko Vakasiuola pē naʻa ma fetaulaki he mahalo ko Sānuali ʻo e taʻu kuo ʻosi ʻi Hauaiʻi. ʻIkai pē ke u toe fetaulaki mo ha taha ʻia moutolu, ʻoku ou laveʻi lelei kotoa pē kimoutolu. ʻA e setuata mei Siapani, pehē kia Holopulu, kae ʻumaʻā e toenga e fanga tokoua, fanga taʻokete. Mālō muʻa ʻa e taʻomaki fatongia lelei, pea ʻoku māfana ai pē mo e loto e motuʻa ko eni he te lave mai he fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Naʻa ku laveʻi pē ʻa e puke ʻa e tangataʻeiki faifekau mei he taʻu kuo ʻosi. ʻIsa, he kamataʻanga e taʻu ni. Naʻa ku sio hifo ki he tā naʻe ʻohake, mo e failotu naʻe fai. Vakasiuola, naʻe kamata ai pē ʻa ʻete kau atu, neongo ʻa e kovi ʻa e kiʻi lotu ʻoku fai, kau atu ʻe hūfia ʻa e tangataʻeiki faifekau. Fakafetaʻi kuo fai atu ʻa e mamata ki he taʻokete, ki he tangataʻeiki faifekau, neongo ʻoku kehekehe e tūkunga fakasino ʻoku tau ʻi ai, hangē ko e ngaahi lotu kuo mou fai ʻe kimoutolu kimuʻa atu, mo tau kautaha ʻi he tui, tau ʻamanaki lelei ki he fakamoʻui kāfakafa ʻa e ʻOtua maʻa hotau tokoua. Sai pē muʻa ke u lau atu ʻa e folofola ko eni, fakamolemole. Ko e Saame 125 pea ko e veesi ʻuluaki mo hono ua. Ko kinautolu ʻoku falala kia Sihova, ʻoku nau hangē ko moʻunga Saione ʻene taʻemauea. Ka ʻoku nofo pē ʻo taʻengata. Hangē ko Selusalema ʻoku takaiʻi ʻe he ngaahi moʻunga. Pehē ʻoku takaiʻi hono kakai ʻe Sihova mei he taimi ni ʻo taʻengata. He ʻikai nofo ai pē ʻa e sepita ʻo e faikovi ʻi he tofiʻa ʻo Haʻa Māʻoniʻoni. Naʻa hanga ʻa Haʻa Māʻoniʻoni ʻo mafao atu ke ala ki he kovi. Fai lelei ki he kakai lelei ʻe Sihova, pea kiate kinautolu ʻoku loto totonua. Ka ko kinautolu ʻoku pikoʻi honau ngaahi ʻalunga, ʻe kouna kinautolu ʻe Sihova ke nau ō mo e kau faihala. Ke melino ʻa ʻIsileli muʻa. Ko e kiʻi Saame ia ʻoku ou lau pē, ke fai pē mei ai ha kiʻi poupou nounou. fai haʻatau fāmili he efiafi ni. ʻE fakaongo mai ʻe Setuata pea mei Siapani ʻa e fatongia ko eni, naʻá ku nofo pē ʻo fakakaukau ki he kiʻi Saame ko eni ke fai ʻaki pē haʻatau kiʻi pōpoaki, kae ʻumaʻā haʻatau fāmili pea mo e tangataʻeiki faifekau he efiafi ni. Ko e tefitoʻi lea ʻo e kiʻi Saame ko eni ko e lea ko e falala. Falala kia Sihova. Ko e lea ko eni ko e lea maheni ʻo e lotu, lea motuʻa, pea ko e lea mātuʻaki maheni ʻaupito mo kitautolu. Faianga maheni ʻi he lotu. Ka ko e taha eni he lea ʻoku kei taʻemahino pē ia ki he tokolahi. He ʻoku ʻi ai hono faʻahinga pole, pea ʻoku ʻi ai hono faʻahinga vaʻi hala mo hono ʻalunga ke fou ai e tangata mo e fefine kotoa pē. Ko e lea ongo faingofua, fuʻu faingofua ki he fanongo. Ka ʻoku ʻi ai hono ngaahi matamataʻau ʻoʻona, ʻoku ʻi ai hono, mei hangē ko e ha folau ʻi he tahi, ʻoku ʻi ai hono ngaahi hakau tuʻu moana, pea ʻoku ʻi ai pē mo hono ʻū punga mo hono ngaahi peau tā. Ko e tangata naʻa ne faʻu e Saame ko eni, mou meaʻi pē ko e tuʻi ongoongoa ko ē ko Tēvita. Ko e taimi ko ē ʻoku fai ha talanoa ki he Tohi Tapu te tau sio, fakamolemole atu pē kiate kimoutolu, te tau sio ki he pununga pe ko e context ko ē ʻo e meʻa naʻe hoko he talanoa. Naʻe ʻi ai e ongo vaʻi hala mātuʻaki vevela pea faingataʻa ʻaupito ki he moʻui ʻa e tuʻi ko eni, ko e meʻa lalahi ʻe ua. ʻUluaki, ko e ʻuluaki taʻu ʻe 15 ko ē naʻe ʻosi fakanofo tuʻi ai ʻi Hepeloni ke hoko ko e tuʻi ʻIsileli, kae kei heka pē ʻa Saula ia he taloni. Pea tupu mei he loto kovi ʻa Saula pea ne hanga ʻo tuli ʻa Tēvita, tama angatonu, ʻo faʻala e toafa, hola e tama ko eni ʻo nofo toafa hangē ha pōpula hola, fakafuofua kinautolu fakatotolo ki he Tohi Tapu feʻunga mo e taʻu ʻe 15. Ko e nofo ko ia, kae hanga he matatau ofi ki he lau kilu ʻo faʻala e fuʻu toafa mo e ngaahi moʻunga mo e teleʻa, mo e ngaahi ʻana ko e kumi ke fakapoongi. Ka ʻoku ongo mai e kiʻi talaloto ko ē ʻaho ni, ko ia ʻoku falala kia Sihova, ʻoku hangē ko Moʻunga Saione. Ko e konga fakaʻosi ko ē talanoa ki he moʻui ʻa Tēvita ko hono fāmili. Ko e meʻa hono ua. Tuʻu hake pē hono foha ko ē ko ʻAmanoni ʻo tohotohoʻi hono tuofefine ko ē ko Tema. Fānau pē ʻa e tuʻi. Pea tuʻu hake pē tehina, tama ko ʻApisalome, ʻo tāmateʻi ʻa ʻAmanoni, ko e taʻokete. Tamai taha kia Tēvita kae faʻē kehekehe. Tō mai e fuʻu taufa he loto fale ʻo e tuʻi, ko hono loto fale pē eni ʻuluaki ngalulu e fuʻu mofuike ko eni. Fetāʻaki e fānau. ʻOku ʻikai ke sio mai e kakai ia mei tuʻa, ʻilo e palopalema ʻoku ʻi loto he fāmili. Ke aʻu ki he tuʻunga fakamamahi mo taupotu-taha he moʻui ʻa e tuʻi ko eni, ko e tuʻu hono foha ʻApisalome ʻo tuli ke fakapoongi ʻene moʻui. Ko e tuʻu ʻa e foha ke tāmateʻi e tamai. Ke faʻao mo hamusi e taloni ʻIsileli. ʻOku mālie ʻa e kiʻi talaloto ʻo e efiafi ni, ʻa e ongo mai e leʻo ʻo e tuʻi ko eni, ko ʻene heka eni he taloni he tōmui ʻo hono lakanga fakatuʻi. Monūʻia ka ko ia ʻoku falala kia Sihova. ʻO hangē ko Moʻunga Saione ʻene taʻemauea. Naʻa tau ako foki ʻAtele, ʻoku ou maʻu e kiʻi meʻa ko eni mei he akoʻi au he faiako mūsika. Vahanga e siokita, tuʻa taʻane ʻo akoʻi mai e kiʻi meʻa ko e metafoa. Ko e metafoa he mūsika, ko e fakatātā e fakakaukau ʻe taha ki he fakakaukau ʻe taha, ʻo ngāueʻaki e foʻi lea ko e hangē. Ko e kiʻi foʻi metafoa eni ʻoku ngāueʻaki ʻe Tēvita heni. He ko e Saame foki ko e taʻanga ko e hiva. Hangē ko Moʻunga Saione, ʻa e ʻikai ke mauea. Tama ʻoku falala ki he ʻOtua. ʻA e tuʻi ʻo unuhi mai fakakaukau mālie. Ko e tokotaha ʻoku falala ki he ʻOtua, ʻoku tatau mo e tuʻu ko ē moʻunga, he ʻikai pē ke toe lava ʻo ueʻi. Ko ʻetau moʻui ʻe tautolu, ʻi ai e ʻū meʻa te ne hanga luluʻi ʻetau moʻui. Puipui ange mo e fakatapu, hangē ko e faingataʻa ʻoku siʻi tofanga ai e tangataʻeiki faifekau. ʻE ʻi ai e ngaahi mahaki fakalilifu te tau moʻua ai. He ko ʻene pē foki ko e kanisā kuo ʻosi fakakaukau mate tokolahi ia. Kamata ke fā ʻo kumi e fetaʻu pea teuteu mo e puha mate mo e ʻū meʻa pehē. ʻOku ʻikai ke pehē ia. Vasiuola, fakafetaʻi lahi hoʻomou uki ʻa e paenga ko eni homou toʻu ako. Ko ʻetau talanoa ʻatautolu he efiafi ni, ko ʻetau talanoa moʻui. He ʻikai pē ke tau talanoa mate tautolu ha taimi. Talanoa e kakai tui, koeʻuhi ko ʻetau falala ki he ʻOtua hangē ko e lea tefito e Saame ʻaho ni. Tau talanoa moʻui pē kitautolu. Tangataʻeiki faifekau, ʻoku ou tui ko ʻemau pōpoaki atu ia mo ʻemau ʻofa atu kiate koe he ʻaho ni, ʻe Penisimani. ʻE fakamoʻui pē koe ʻe he ʻOtua. Hangē ko e Saame ʻo e ʻaho ni, monūʻia e tangata ʻoku falala kia Sihova. ʻE hangē ko moʻunga Saione ʻene taʻemauea. ʻE tō mai e mahaki ke ne hanga luluʻi ʻetau tui. ʻE sivi ʻaki e tui e mahaki. ʻE sivi ʻaki e palopalema hotau ngaahi loto fale, he nofo mali, pe ko e hā ha faʻahinga faingataʻa te ne luluʻi ʻetau fononga. ʻOku mālie ʻetau fanongo ki he hiku leʻo ʻo e talaloto ʻa e Saame ʻo e ʻaho ni, ko ia ʻoku falala kia Sihova. Hangē ko moʻunga Saione ʻene taʻemauea. Ko e falala, ko e lea ko e falala, ʻoku ʻikai ko e ongoʻi, ʻoku ʻikai ko e fakakaukau lelei. Talanoa ʻe Paula ʻia Loma vahe 10 veesi 9 mo e 10. Ko e tui ko e meʻa ʻoku lea ʻaki hotau ngutu, fakamoʻoni ʻaki hotau loto. Ko e meʻa ʻa e loto, meʻa ʻoku fuofuaʻi mei he loto. ʻOku ʻikai ʻaupito ko ha ongoʻi pe ko ha fakakaukau lelei, ko e fakapapau hotau loto ke pauʻia e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Pea ko ia e kiʻi fakalotolahi ʻo e efiafi ni, ngaahi taʻokete, ʻoku ou fakamolemole pē, ko e ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu, ko e, ʻi ai homau lea ʻo mautolu mo homau fonua ni, ko e pō lea ʻalofa. Ko e talanoa ko e ʻoatu pē he ʻofa. Laveʻi pē he motuʻa ni ko e siʻi au ko kimoutolu ko e lalahi, ka ko e ʻoatu pē ʻa e kiʻi pōpoaki ko eni ke hoko pē ko hotau fakalotolahi. Pea ʻoku ou tui ko e tāpuaki ia ʻo ʻetau feʻofaʻaki fakatautehina. Ko e hā ha meʻa te tau ʻe felangaʻaki ai ʻetau moʻui, mo fefuaʻaki ai hotau ngaahi mafasiaʻanga, ʻoku tau loto lahi ke tau fetokoniʻaki, mo fakafeʻautaki ʻetau ʻofa. ʻOfa lahi atu tangataʻeiki faifekau Penitonga. Hoko atu pē ʻa e falala ki he ʻEiki, ʻa e meʻa ʻoku lolotonga hoko ʻi hoʻo moʻui. Pehē ki ho uaifi kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Ko ʻetau lotu ia, mo ʻetau falala ki he ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai ko e ʻOtua lahi. Te ne fakamoʻui koe. Pehē foki ki he ngaahi hingoa kuo ʻomai ʻe Vakasiuola ke tau hūfia ʻi he efiafi ni, ke tau hapai kotoa mo e ngaahi hingoa ko ia ʻi he efiafi ni ki he ʻEiki. ʻOku ou kole atu fakamolemole pē, ʻoku mahuʻingaʻia pē he faingamālie, kātaki pē muʻa tau lotu kātoa pē, mou lotu pē mei he ngaahi feituʻu ʻoku mou meʻa mei ai, ʻikai ke tuʻutuʻuni he feituʻu ʻe kehekehe ʻoku tau ʻi ai, ʻa e fanongo mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Tau hūfia pē ʻa e tangataʻeiki faifekau, Penisimani Tonga, kae ʻumaʻā e siʻi ngaahi hingoa kuo ʻomai ʻe Vakasiuola, tau hapai ki he ʻEiki he efiafi ni. Pea u toki fakaʻosi atu, pea tuku atu ʻa e toenga e polokalama kia Vakasiuola. ʻOku ou kole atu kiate kimoutolu, tau lotu pea tali mai ʻetau lotu. Fakafetaʻi. ʻOtua Māfimafi. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Fakamālō atu. Tāpuaki ʻo e efiafi ni. Mālō atu ʻi he faingamālie, kau fakataha ai. Tau ki te koe ni. Fakamālō loto atu. Kau ke mau kau te fakamoʻoni ʻo lahi. ʻOtua Māfimafi, tangata ʻAfiona. Tau lotu mo fakataha. Tau mau hapai ʻi te koe. Hapai ʻaki ʻemau ngaahi feilaulau. Ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku mau ʻi ai. Ka neongo e kehekehe ʻa e feituʻu ʻoku mau fakafetaʻi. ʻOmi ʻa e faingamālie ʻo pē mo loto. Mau hapai hake kaveinga tatau. Ko eni. Ngataʻanga ʻo e kamataʻanga ʻi he ʻOtua. ʻOku mau fakafetaʻi ai. ʻOku ke fakalahi lotu kāinga ʻo e Piu, ʻoku ia ʻAtonai, mau kole ke fakahā. Ivi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, fakalotoʻi kimautolu, lotu tahi, fai ʻa e ke mau fakafetaʻi. Ka mau kole ia, Laumālie Māfimafi, ʻa ʻo ʻaʻahi fakakai. Ko e vē naʻe tuku ai. Fakamanatu. Mo ha ivi ʻoku kimautolu. ʻA e ngataʻanga. Mau fai ʻa e lotu taʻeteki. Mau fai ʻa e lotu hokohoko ʻaho pē. Mau ui he lotu. Nofo he lotu. Haere mai ʻo Ka mau fakafetaʻi ia, mau ʻilo, ʻilo pau. ʻI he tāpuaki kimautolu. Ko ia mau hapai hake e siʻi ngaahi hiva kotoa pē. Houa ko eni. ʻO faifekau, Sevani, siʻi pē Tonga. Hono fāmili. He kia Pātimi Tonga Nevai. He kia Lisa Kaivelati. Isa Tama. Ko mau kole ʻa e ivi ʻo Laumālie. Ko mai ʻa tolu noa nima ivi ʻo e ʻAfiona. He ia ala mai ʻEiki ke nau tui. Ka pukepuke ʻenau taʻetui. Puke ke nau tuʻu maʻu. ʻAi ke hulu atu. Moʻoni ai e Saame mau fononga ai. Mau hangē mau kui, hangē mau falala, ko e moʻunga Saione. Mau fakafetaʻi, mau lea fakataha mo e punake fakalotolahi kuo fai ʻe kimautolu he houa ko eni. Tuʻu naʻe poloʻi moʻou mau ngaahi laumālie. ʻIo ki he tahi hou ʻemau meimei. ʻE Sīsū ʻo fufū. Lolotonga ʻemau fononga fakataha. Mai ʻo ʻEiki, fanga tuofāfine ko eni he faingataʻa. Mau ʻilo ai ʻa e lelei ʻe feohi mo e tui. Mau sio atu taʻepunohu. Mau ʻi langi. Ka mau fakafetaʻi ʻe mau ʻilo fakapapau. Naʻa ke fehiʻa ke mate ha taha. Mau lotu mo lotu hoko ʻaho pē. Mau lotu mo lotu ʻo tapu, tangi ki he ʻAfiona. Mau ʻilo fakapapau, tangaki homau mata ki he feituʻu. He ko e ʻAfiona pē ʻoku haʻu mei ai homau ngaahi tokoni. Moʻoni, mautolu ia e lotu. Māfimafi. ʻAi ʻaki pē hoʻo fai ki he kelesi ʻi hoʻo tufa fai. Mau lotu hake ʻa kimautolu fakataha ni ʻOtua, tāpuaki mai kimautolu. Tangataʻeiki faifekau kuo ne fai homau tataki, fai homau fakahinohino, mau toe hapai hake mo ia ki he ʻAfiona. Fai hono fakaivia, pea fai hono tāpuaki ʻaki e ngaahi tāpuaki fakalangi ʻe ʻOtua. Kimautolu kātoa ko eni ʻOtua, mau lotu mo lotu ʻomi ha ivi mei he langi ʻo tufa ke mau fonu ai. Ke mau kei lava ai pē ʻo fai e fatongia ni. Mau iiki mei he kelesi ki he kelesi. Mau ʻe pē ki he kelesi taupotu taha. Pea mau nofo ki he ʻAfiona ʻo taka he monū pea kaihaʻa. Tāpuaki mai kimautolu mo e lotu ʻoku mau fai ni. Fakaʻilonga ha meʻa ʻoku teʻeki aʻusia he mau lotu vaivai. ʻOku mau tekaki ke fakakakato pē mei langi na. Mau fakakakato ʻi he ʻAlo Kalaisi ko ho ʻAlo, ʻa homau fai fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ʻOtua. Mālō. Mālō. ʻE tau fā atu pē ʻa e fefine ʻau toto mo ʻene kakapa kiate koe Tui. ʻIo. Pea tafe mai ʻa e ivi fakamoʻui ʻo moʻui ai. Mālō. Naʻe ʻikai ʻaupito haʻane ʻamanaki, ko e ʻaho ko ia, ko e ʻaho ʻe veteange mo e fakatauʻatāina. Fakafetaʻi. Pea ʻoku ne talahumaki kiate kimautolu ko e moʻui, ko e meʻa ʻoku meiate koe Sīsū. ʻE ʻikai ʻaupito ha mahaki fakalilifu ʻi māmani ʻe lahi ange ʻi he ivi fakamoʻui ʻo homau ʻOtua. Ko koe naʻa ke ngaohi kimautolu, pea tā fakaʻingoʻingo ʻi ho ʻīmisi ʻo ngaohi mei he efu ʻo e kelekele, pea ke hoko ki ai ʻa e mānava moʻui. Ko e moʻui, ko e meʻa naʻe fou meiate koe, pea iku kiate koe ʻa e moʻui kotoa pē ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. ʻOku mau fakafetaʻi atu kiate koe ke taʻengata ʻo hangē ko e ngaahi lotu kae ʻumaʻā e ngaahi tautapa kuo hake atu mei he ngaahi taʻokete ni. Mālō. Ke ʻomi kimautolu ʻo fokotuʻu homau vaʻe ʻi he māhina hono nima e taʻu ko eni ko e māhina ʻo e fāmili. ʻOku feongoʻaki ʻa e moʻui ʻi homau lotolotonga, ʻoku ʻikai vaetuʻua kimautolu ʻe he mate mo e ngaahi faingataʻa ʻo e fononga ni. ʻOku mau hapai atu ho sevāniti ʻe ʻOtua, Penisimani Tonga. ʻOku ʻikai ʻaupito te mau fakaʻamu ke mau fotu ʻi ho ʻao, ʻoku toe veiveiua ʻemau fakakaukau pe lēvei ʻi ha meʻa. Mau haʻu pē ʻo līʻoa atu ʻi he tui. Ko ʻemau ʻamanaki ʻoku taula kiate koe he ko koe ʻa e matavai ʻo e fakamoʻui. ʻE ʻOtua, ʻe ʻikai te mau loi heʻemau lotu, mau talaloto atu ʻaki ʻa e moʻoni homau loto, ko ʻemau kole moʻui pē. Kapau te ʻi ai ha kiʻi toenga mahaki he moʻui ho sevāniti, mau kole ke ke kapusi ki tuʻa pea ke taʻaki mo e aka. Ke fakaʻinasi ʻaki ʻa e moʻui kakato ʻoku ke finangalo ke fakanāunau ʻaki ʻene moʻui. ʻE palōmesi kiate kimautolu kapau te mau kole ha meʻa ʻi he tui ʻo fakatatau ki ho finangalo te ke tali ia. ʻOku mau taukave ʻi he tui ko ia naʻa ke palōmesi kiate kimautolu ʻe ʻOtua. Tapu mo e ʻAfiona, heʻikai ʻaupito ke lohiakiʻi ʻe he ʻOtua ha taha. He ko e ʻOtua māʻoniʻoni, māʻoniʻoni ange fau koe, pea ʻoku tauhi ki hoʻo fuakava pea mo hoʻo lea. Mau hapai atu hoʻo tamaioʻeiki ki ho ʻōlita ʻe ʻOtua. Neongo kuo ngata e poto e tangata mo e fakaʻutoʻuta ʻoku fai ʻe kinautolu ʻoku nau fai e ngaahi faitoʻo. ʻOku ʻikai ʻaupito mole ʻemau ʻamanaki mo ʻemau tui. ʻOku taula ʻi he ʻAfiona. Tāpuaki mai ke taulōfuʻu pea haʻofia ho lotolotonga e moʻui ho sevāniti. ʻOtua ē, fakamolemole ʻo ke hau ʻalofaʻia he ui pea mo e tautapa ʻoku hake atu meiate kimautolu he houa ko eni. ʻOku mau tangi hake pē mo ʻemau ui hake ʻi he tui ʻo kolea e fakamoʻui kakato ʻa e ʻAfiona. ʻOku ʻikai ko e tangataʻeiki faifekau pē ka ko e siʻi ngaahi hingoa ʻoku ʻomai ke mau hūfia he efiafi ni, mau hapai fakataha atu. ʻA koe naʻa ke folofola kia Lāsalosi, ko au ko e toetuʻu pea mo e moʻui. ʻIlonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, te ne moʻui pē ʻo taʻengata. Mau fakafetaʻi atu kiate koe ʻOtua. Ko ʻemau lotu ʻoku ʻikai ʻaupito ko e palafu. ʻOku ʻikai ko e talanoa fasituʻu. Mau haʻu pē ʻo taukave ʻi he tui. Mataʻikoloa e meʻaʻofa mo e kelesi kuo ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu. Tāpuaki mai ʻa Vakasiuola. Mālō ʻEiki. Haʻa matapā koula, mo haʻa matāpule, Setuata Mesiamani, mo e siʻi ngaahi faʻē ʻoku mau kau fakataha he efiafi ni mo e toenga e fanga taʻokete. Fakafetaʻi he fakakaukau māʻolunga, ne fakatahatahaʻi kimautolu. Ke mau fefuaʻaki homau ngaahi mafasiaʻanga. Mau ʻilo ko e moʻui ni ʻoku fuʻu nounou ʻaupito. Mau nofo mali mo ʻemau tauhi fānau nounou ʻaupito. ʻAfē pē ʻoku tatau mai e fononga ni kiate kimautolu. Mahuʻinga ʻemau kei maʻu ʻa e moʻui. Ke mau feʻofaʻaki mo fetokoniʻaki. Tāpuaki mai e hoko atu e fakatahaʻanga ni, toenga e taʻu ko eni, kae ʻumaʻā e kahaʻu e fononga. Langilangiʻia e ʻOtua he ngāue kotoa pē ʻoku mau fai ʻi ho ʻao. ʻI he huafa ikuna mo e huafa lahi ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko ia homau ʻEiki pea mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki, ko e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu kotoa pē ʻi he ʻaho ni, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. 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 ʻOku ou fakamālō atu, mālō hono fakamolumaluʻi ʻetau maʻu kelesi efiafi ni, fakaʻofoʻofa ʻaupito efiafi ni. ʻOku ou tui ʻoku ʻalu pē taimi, ʻo kamata ke tau kiʻi familiar pea mo hono ngāueʻaki ʻo e ngaahi device. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau ongoʻi leva ʻetau kiʻi feilaulau fakafetaʻi, tau toe ongoʻi ange ʻoku toe fonu kelesi he efiafi ni. ʻOku ou tui ʻe faingamālie ko eni ke Tēvita, unmute mai. ʻE Faifekau Pukekohe, Tēvita, fai mai ha lea fakafofonga maʻa hotau fāmili. Mālō. ʻOku ou fakatulou atu. Talaʻofa ke kakato e fonua pea mo e lotu. Kae ʻatā ki he motuʻa ni ke fakafofonga e fāmili masiva ko eni. Fakamālō. Neongo heʻikai lava he efu ʻo fakatataua e koloa kuo mau lave ai he efiafi ni. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻetau lea ʻoku tataka, heʻikai liʻaki e vaka ka tau hifo ki tahi ʻo kakau. ʻOku ou fakamālō lahi atu ʻaupito, ʻaupito ki he tangataʻeiki faifekau naʻe muʻa ni vaka he maʻuʻanga kelesi mahuʻinga pea fisifisimuʻa ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. ʻOku hangē ha ngoue ʻuheina homau loto fale. ʻOku fakamoʻoni he ʻoku ʻikai ke mau kei aʻa, ka kuo mau pālutu kotoa ʻo kakau he moana ko ia. ʻA e ʻofa mo e kelesi kuo ke hanga ʻo humaki ki homau loto, ko e fakalotolahi ia ki he fononga. Kae fēfē ʻoku kei tuʻu pē kaveinga naʻe fokotuʻu ʻe he ʻapi ko Matapā Koula. Ko e ngataʻanga ʻo e tangata, ko e kamataʻanga ia ʻo e ʻOtua. Kuo ke ʻosi hanga ʻo ʻaʻau hifo ʻa e lelei ko ia mei he moʻunga Saione, ʻo fola hotau ʻapi he maʻuʻanga kelesi ʻo e efiafi ni. Tangataʻeiki faifekau, ʻoku mau koloaʻia ai he efiafi ni. Kae ʻumaʻā e tangataʻeiki faifekau Sipeni Tonga, he ko e lotu ia ʻoku fai he loto fale ʻo e fāmili ni, ke pehē ʻene langa tuʻa faingataʻa he ngaahi feinga kotokotoa ʻoku fai, kae ʻamoʻamo atu ʻene lotu lelei, ʻa ena kuo ke meʻa mai mo ia he efiafi ni. Fakamālō lahi atu ʻaupito, ʻaupito mei homau loto fale masiva, he tuku koloa kuo fai. Pehē kia kātoa ki Matapā Koula, Laʻā Hopo he Lotu, loto Tōkio kae ʻumaʻā hono hoa, kae ʻumaʻā e kau tākoto he kete taha he ʻapi ko Mana Moʻui, ʻa ē kuo taku ko e Matapā Koula ʻi he senituli ʻe 1982. Pe te u tuʻu mei fē ke u fakamālōʻia ʻaki kimoutolu. Hoʻomou teke maʻimoa lotu ʻa e ʻOtua ʻi he māʻolunga taha ʻoku mou feinga ki ai. Ko e fononga eni he uike fiha, mo hoʻomou kei tuʻu ʻaliaki pē ʻo kātakiʻi hono tolomakaʻi kimoutolu he haʻahaʻa ʻo e nofo taimi, ka mou ʻaʻahi mai he efiafi kotoa ki hoku loto fale. Ko e lea ia mei he takele hoku loto, ʻoku hounga kiate kimautolu hoʻomou ʻofa ʻoku fai. Fakafofongaʻi atu e tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā e hoa pea mo e fānau. Mau fakamālō lahi atu ʻaupito, ʻaupito kiate kimoutolu. Ko ʻetau fononga ko eni ʻoku fai, mo ʻetau lotu ko eni ʻoku fai, ko ʻetau lotu ki he ʻOtua ʻoku moʻui. Naʻe heʻaki ia he muʻa ni vaka ʻo e ʻaho ni he tangataʻeiki faifekau. Kuo pau ke ne hanga ʻo tali ʻetau lotu. Ko ʻetau kaveinga ia ʻoku tau siʻaki he efiafi fakakoloa ko eni. ʻOku ou fakamālō lahi atu ʻaupito, ʻaupito fanga tokoua, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili, Soli pea mo Lavinia, mo e ngaahi kupu felālāveʻi kotoa e fāmili he efiafi ni. Ko e efiafi naʻe hangē ʻoku kaupōʻuli, kae fakafetaʻi ʻoku maama e tapuaʻi maama ʻa e ʻEiki ʻo maamangia e loto fale ni, lave ai mo e ʻapi ko Matapā Koula, pehē ki he tangataʻeiki faifekau ki Haʻamoa. Mau ʻofa lahi atu ʻaupito, ʻaupito kiate kimoutolu. Leveleva e fakahohaʻa, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mālō ʻaupito. Mālō. Faifekau Tēvita Fuakava. Mālō ʻaupito. Soileti, mahalo ʻoku ke kei manatuʻi pē ʻa Tēvita. ʻIo. Tēvita Fuakava. Ko e foʻi tolu foki mei Veitongo, ko Sione Kāinga Holopulu, ko e kapiteni ia. Pea mo e faifekau, mo e kiʻi tampeta ko Silivenusi Funaki. ʻO mau kiʻi toʻu, pea ʻe tau tahe valu ua. Sai, ko e fakafolea fakafofonga mei he fāmili, te u kolosi ia ki Tōkio, kia kātoa ki matapā koula. Senituli 18. Ko e mau matāpule foki e faifekau. Pea ko ia pē ʻoku nofo he matapā mo ʻene fuʻu tao. Leʻohi ʻaki e matapā, ʻe ia naʻa faifai ka kapa e hafili. Tangata ē ko kātoa ki matapā koula, fai mai ha lea fakafofonga ki he motuʻa hotau tokoua ni ki he faifekau. Fakafofongaʻi atu e fanga tokoua, mālō. Mālō. Mālō atu Vakasiuola. Mālō kei maʻu ivi. Fakataha mo e fāmili. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha lea ia ʻe tau, ko e kau fakataha atu pē mo e lea kuo muʻaki, tangataʻeiki faifekau, Tēvita Fuakava, mo e fāmili. Kiʻi fakamālō siʻi pē eni ia, ʻiate au kiate koe faifekau, Soileti Finau. Mālō muʻa e fakaava taimi, ka ke lava mai ke tau kaungā fakataha, kaungā kau fakataha, ʻi hono hiki hake ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō. Ka ʻoku ongo ʻa kimautolu ko eni mei he matapā. ʻOku ʻi ai e kakai kuo nau tō ki loto. ʻOku ʻi ai e kakai kuo nau kei taka pē ʻi tuʻa. Hangē ko e motuʻa ʻoku fakahohaʻa. Kuo nau fakafihiaʻi au ke u tō ai pē ki loto. ʻAki ʻa e hingoa kātoa ki matapā koula, senituli 18. Ka ʻoku ou kole kiate kinautolu, tuku pē muʻa kiʻi tau fetuku mai pē, ke u poto he lea, kau toki tō ki loto. Mālie, mālie kātoa. ʻUhinga ia ʻaupito he faingamālie ko eni. ʻOku ou fakamālō lahi atu ai. Ko e hoko pē e kiʻi polokalama ko eni, ke u fanongo he ngaahi vahevahe mālie, mo fakalaumālie. Pea u ʻalu ai pē ʻeku moʻui ke u ofiofi ki he meʻa ko eni ʻoku mau fakaʻamu ki ai, ke mau maʻu e tui, ke hoko ia ko e kāpasa, pe ko e maʻuʻanga moʻui ia siʻemau fononga. Ka ʻoku ou tui, ko e lahi ʻa kimautolu, kuo nau ʻosi maʻu ʻe nautolu e tui. Ko kimautolu, ʻoku ou fakafofongaʻi ʻa e tafaʻaki ʻaʻaku mo ʻEpalahame mo e kiʻi kau tama tokosiʻi pē heʻemau toʻu. ʻOku mau kei fai pē hono feingaʻi, hono filioʻi, hangē pē ko ʻetau supo ko ē ʻi ʻAtele. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ai. ʻOku ou fakamālō eni ʻoku kei fakalaumālie pē, pē Tonga. ʻAlo, mau mate pē he ʻofa atu, pea heʻikai ke tuku siʻemau ʻaʻahi mai, ke tau kaungā hiki fakataha pē, pea pē kia Siulua, mo e Vakasiuola, mo e kau Vasikoula e fāmili, ʻoku ou ongoʻi maʻu pē hono vahe mai ke u lea, ke u akoako lea ai pē. Mālō. Mālō kātoa. Tanga e lea, mālō ʻaupito. ʻIo, teʻeki ai ke tau kolosi ki he Haʻamoa ki he faifekau, naʻa ko ha siʻi meʻa ʻoku siʻi tokanga ki ai. ʻOku ou fakatokangaʻi foki eni e faifekau ko ia mei Hōfangahau. Tangata ko ē ko Vivieni Paea. ʻOku tau ʻi loto ni. ʻOku ou tui ʻoku fuoloa ʻetau fepulingaki tokoua. ʻOku ou tui ko e efiafi ni ko e mau sio atu kia koe. Fakalaka manatu. Taimi naʻa tau feohi ai. Fakamana moʻui. Tuku mai ki he faingamālie ko eni. Vivieni, kau mai ʻetau polokalama. Ke aʻu pē ʻo sio mai. Fakalaione eni. Ngalalo holo pē. Kae tuku e Laione ʻo Siuta ke kei eʻa hono mafi. Pea hangē ko e lotu efiafi ko ē. Ko e ʻunuʻunu mai pē ke tau vaevae manava ʻa e kelesi. Ko ia pē ko e tokoua ko ē. Unmute mai ʻe Vivieni. ʻIo. ʻIo. Mālō ʻaupito ʻemau faingamālie. Ko e fakamālō ke faingamālie maʻu. Ko e mai ki fakamālie ko eni ko e Tākai. Ma Fetuʻutaki. Ko e taimi ni ʻoku ou lolotonga ʻi Kolotapu Siaʻatoutai. Pea ko e ʻuhinga faingamālie kuo u lava ʻo ngāue ai ki meʻangāue ʻi hē. Pea ko ʻeku hū atu he efiafi ni ko ena ma fakaʻamu mo Tākai ke lava ʻo ngāue atu ʻaki ʻa e meʻa ni. Koeʻuhi ʻoku ne fakahū ki he polokalama ʻa e kiʻi taimi ke hū atu ai. Ka ko e faingamālie ʻaho ni ʻoku ou fakamālō atu pē mo ʻeku fakafeʻiloaki atu, mālō ʻaupito, ʻofa atu pē. Soileti, Tākai, pea mo kimoutolu kotoa. Pea mo kinautolu ʻoku ʻofa atu. Mālō. ʻIo, mālō ʻaupito Vivieni. ʻIo, Faifekau. Tuku atu ki he faingamālie ko eni. Te ha meʻa ʻoku ke siʻi, ʻoku ou tui fiefia ʻi heʻetau felōngoaki ʻo e fanga taʻokete he efiafi ni, ʻoku ke lahi pē foki mau lave ʻi hoʻo fakakoloa ʻa e paenga ko ia ʻa e fakamāmani lahi Facebook ʻi he ngaahi fakalotolahi. Ka ko e afe mai he efiafi ko eni, ʻoku mau pōlepole. Pea ko hoʻo ngāue lelei kotoa pē ʻoku ke fai, mau fiefia. ʻOku mau ʻilo ko e taha ko e pulopula. Pea mei he ʻapi ko Mana Moʻui, pea ʻoku mana pē meʻa kotoa, moʻui. Pea hangē ko e efiafi ni, ʻoku ke toe fakalotolahi mai. Ko e mana ʻoku ʻikai ke mate, ko e mana ko ē ʻa e fanga mana moʻui, ʻoku mana moʻui. Ka ʻoku ou tui tau talanoa moʻui, ʻoku tau fakamoʻoni kuo toetuʻu ʻa Sīsū pea mei fonualoto. ʻOku ʻikai ke kei ʻi fonualoto. Faingamālie ko eni tuku atu Soileti, mālō. Mālō. Mālō ʻaupito Masivola. ʻIkai ke toe ʻi ai ha fuʻu meʻa fēfē ʻe fai ki ha talanoa, ʻoku ou tui pē ko e kiʻi meʻa te u fie lave atu au ki ai ko e talanoa atu pē ko homau kiʻi kau kolisi tutuku ko eni ʻi heni. ʻOku mau kiʻi tokotokolahi ʻi heni, ka ko e tokolahi ʻo e toʻu kimui ʻaupito ʻo e 90 tupu mo e 2000. Hangē pē naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e lahi taha pē ʻia mautolu heni, ko Manu Sefana, mau manatuʻi pē Vivieni ʻa Manu Sefana. Sefana ko e fakamotuʻa ʻakau ʻia mautolu heni. Pea mau hanga pē ʻo fakalāngilangiʻi ʻe Siana, koeʻuhi ko ʻene motuʻa taha, ʻa ia ko mau palesiteni. ʻO haʻu pē tangata mau tau, pau ke tau ʻai e kiʻi ʻaho kolisi heni he taʻu ni. ʻOku ʻi ai ko ʻetau fakataha heni he taʻu ni, pau ke ʻai e kiʻi ʻaho heni fakaʻilongaʻi pē. Pea mo Sefili Fakavamoeʻanga ko e 81 ia. Pea u 84 au, pea ʻi ai e kiʻi tama ko ʻEsei Tuʻipulotu, ngāue he pangikē heni, ko e 89 ia, foha ʻo ʻEsei ko eni mei Kolofoʻou. Pea ko e toenga leva ko e kau tama ia 90 tupu mo e 2000 tupu. Nau kiʻi tokotokolahi, kau leka. Ka ʻoku fakamāfana ʻemau fakataha heni mo e tamaiki, mau fai pē fetokoniʻaki mo e tamaiki heni, nautolu ʻoku ngāue, siʻi tokoni e tamaiki ʻoku ako. Fai pē fetokoniʻaki mo nautolu, fepoupouaki. Mo e tokoni pē ʻi he ngaahi meʻa ʻoku ala fai e tokoni kia nautolu. Hangē pē ko e lave naʻa ku fai atu ʻanenai, naʻa ku hū atu au he 84, kuo ʻosi lalahi moutolu ia. Naʻe niʻihi naʻe kei repeat mai ʻo mau, ko e taʻu foki ʻo mautolu naʻe kamata e Form 1. ʻA ia naʻe ngata foki e kalasi 7 he 83, mau hū atu mautolu he 84, mau kamataʻi ko e kamata e Form 1. ʻAlu hake kau tama mei he 83, mo e kau tama naʻe repeat mai mei he 82 ʻo mau Form 1 fakataha, ʻo mau lue fakataha ai pē. Mau mou manatuʻi pē e kiʻi tama ko Sione Paea, naʻa mau toʻu he 84. Mau fetaulaki mo Sione he ngāue ʻi Fisi, ʻohovale lahi maʻu e PhD ʻo Sione he fika, ʻo faiako he ʻUnivēsiti Fisi. Ka ʻoku ou talaange kia Sione, Sione, ʻikai ke u ʻamanaki, he ko mautolu ia naʻe kiʻi pehē ko ē naʻe kiʻi olioli ange, naʻa mau ʻi tō atu ki loto. Ko Sione naʻe kau ʻi he kau bottom ko ē ki mui, tamaʻi Sione, mātuku moutolu ʻo ʻalu. ʻOsi kātoa hotau toʻu ako, fakamahamaha ʻe au e toʻu ako, toki ʻosi he 91 ko ē pe ko e 92. ʻA ia naʻe foomu 5 tuʻo ua, pea ko foomu 6 tuʻo tolu ʻapē, pea toki ʻosi meʻa ʻo ʻalu ko ē siʻo faiako. Ka ke maʻu he tamasiʻi e lotoʻi Haʻapai e feinga. ʻAlu e mafoa e tamasiʻi, ē? Ē, ʻalu maʻu hono toketā fika pea u faiako he ʻunivēsiti. Māfana pē sio ki he feinga hotau toʻu ako, he malaʻe kehekehe ako, pea mo e sipoti, pea mo e moʻui. Hangē pē ko e talanoa ki Setuata mei Siapani, ʻalu he talēniti, pea faʻa fakalea atu kia Viliami Sinali Lātū, ʻo faʻa fai fakatalanoa ki ai. Fiefia pē he mamata atu kuo faivelenga mo e fakanimamaka mai e Setuata mei Siapani mo e ngaahi fatongia kae ʻumaʻā hono hoa mo e fāmili. Fiefia pē foki heʻene taʻokete ko eni ʻa Vivieni. ʻIkai ke ngalo ʻia tautolu e taimi naʻe lele takai lalahi ai e siana he malaʻe Teufaiva Motuʻa. Ē. Palaea kula, palaea kula. Ē. Ko ʻene ʻe lau ai finemotuʻa Vavaʻu, ʻikai ke mei mole sila ʻo Inta, mei ʻa Mo takai, mo takai. Takai, ē, takai. Ē, mālie. ʻO fala ia atu kia moutolu, ʻikai ke toe ʻi ai ha fakatalanoa ʻe fakasiola ko e talanoa, ko e fakalea atu, ko e fala ia atu kia moutolu. Ē, ʻo fala. Mālō ʻaupito. ʻIo, Peni, naʻe ʻi ai ha meʻa ʻoku ke siʻi tokanga ki ai? Unmute mai. Kae ko Peni. Taki mei tō lalo sipoti ka ko e ngāue ʻa e tama Soi, ē? Ei. Ko ia. ʻOku atu. ʻIo. ʻIo. Fakamālō pē faingamālie. Fakasiola kei mai faingamālie ke u siʻi lea atu ʻeku, hangē ko e lau ko e ngaahi fofonga foʻou e efiafi ni. Tautefito ko e fekau neongo ʻoku mamata maʻu pē he ngaahi polokalama fekau ʻoku fakafiefia ʻetau fetalanoaʻaki he efiafi ni. Hangē ko e tangata ko Vivieni, fuoloa ʻaupito e fepulingaki. ʻAi, fakafetaʻi pē hotau laumālie ki he ʻOtua. Ne kei fai hotau tauhi pea. Ka mālō lahi atu koeʻuhi ko e ngaahi lotu. Ko e efiafi. ʻIkai ko ha meʻa siʻisiʻi eni ʻoku hounga kiate au mo e fāmili ʻo mo lava mai he efiafi kotoa. Tuku e tāpuaki. Koloa folofola. Pea, ʻo hangē ko e meʻa, ko e taumuʻa ko eni ʻa e kiʻi matapā koula, ko e ngataʻanga tangata ko e kamataʻanga ia ʻo e ʻOtua. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou tui, pea u falala ki ai, ʻoku ʻikai ke nau toe fai ʻe nautolu ha foʻi ngāue, he kau toketā, he taimi ni. Pea ʻoku fai ki ai e falala he taimi ni, ko e lotu pē, pea mo e inu pē faki vai Tonga. Pea mo e hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻetau folofola he ʻaho ni. Ko e falala pē ki he ʻOtua. ʻOku ou manatu ki he molemole pē faifekau ki he taimi naʻe nofo ai e fānau ʻa ʻIsileli Pāpilone. ʻE pehē leva he faʻu Saame. Naʻa mau nofo ki lalo he veʻe vaitafe ʻo Pāpilone. Naʻa mau tangi, he mau manatu ʻi Saione. Toki fakatokangaʻi hake he kakai fili, ko e feituʻu hala ʻoku nau ʻi ai. ʻOku tā ʻenau ngaahi haʻape he feituʻu hala. Tautau ʻenau ngaahi haʻape he uilou. Ka nau manatu ki Saione. He naʻe fakaʻauha ʻIsileli ʻa e ʻā kae ʻumaʻā e temipale. Ka naʻe kei tuʻu maʻu pē ʻa e moʻunga ko Saione. Ko e tui ko e meʻa naʻa nau manatu ki ai he ko e feituʻu ia naʻe fai ai ʻenau fakalangilangi ʻOtua naʻe tā ʻenau ngaahi haʻape. Pea ʻoku ʻomai he faifekau e fakalotolahi he efiafi ni. Faifekau, fakamālō lahi atu. Ko kinautolu ʻoku falala kia Sihova te nau tatau pē mo e moʻunga ko Saione. ʻO ʻikai siʻi faʻa hiki. Kae tuʻu maʻu pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō atu faifekau, mālō e maʻu akonaki. Ka ʻoku ʻikai pē toe hiki e falala ē. He kuo ngata e poto e tangata. Ko e falala ʻoku fai pē ki he ʻOtua. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he ngaahi fofonga kotoa pē ʻoku ke sio atu, ʻofa atu ki he faifekau Tēvita, fakafofonga mai e fāmili. Kau ma Lāhopo. ʻOfa atu kātoa. ʻOua te ke pehē ko hoʻo haʻu, ko tuku ena kiate au ke peseti ʻe 100 hoʻo fai fatongia ko ē kiate au. 106. Ē. Nounou pea vave. ʻO vale pē hū mai ho kiʻi foʻi lea Tonga. Ē? Ko e ngaahi fai fatongia ia ʻoku ou manako au ki ai. ʻOku ʻikai ke folokosaʻia he fai fatongia lōloa. ʻOku palaka ko heni miniti ʻe 15 pē palaka ko homau siasi. Pea kuo ʻosi anga ke homau siasi. Pea foʻi miniti pē 15 ko ʻene ʻosi e malanga. Ko e foʻi ʻalu pē ki he foʻi poini ko e veesi malanga ko ʻene ʻosi. Fakamālō lahi kātoa, tō atu hoʻo fai fatongia. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu faifekau kiate koe, fuʻu koloa lahi kuo mau kai mālie he ʻaho ko eni. Mau fāmili kae ʻumaʻā, ʻoku ou tui ʻoku mau koloaʻia fakataha ai pea Lāhopo pea mo e toʻu 82. ʻOku ou manatuʻi pē ko e, ʻoku ʻikai fakahataha ia, ko e toʻu ako ia, ʻoku ʻikai hataha ia ngalo kiate au. ʻIki ʻo aʻu ki he lalahi. Pea ko e kiʻi fakamālō pē ʻoku fai atu, pea mo e ʻofa atu ki he poto. Mālō. ʻIo. Fakamālō atu, Peni. Soli, naʻe taha meʻa ʻoku ke tokanga ki ai? ʻIkai? Sai. Fakamālō atu faifekau. Kole atu ai pē, ʻoua pē siʻi ngalo e fofonga faifekau he ngaahi lotu pea ko e ʻatā pē loto fale ko eni. ʻOku ou tui ko e link ena kuo ʻosi ʻoatu, ko e link tatau pē. Pea taimi ʻoku faingamālie, talitali lelei koe ke tau felongoaki pē ʻi he kiʻi loto fale ni. ʻOku ou tui kuo tau hotau langi he efiafi ni, ʻe fonofono koula e kelesi hotau loto fale ni. Pea kuo melei hotau efe, pea toe fakamanatu atu pē ʻapongipongi, taimi tatau, ʻoku ʻi ai pē ʻetau houa lotu, tatau pē ʻi hotau loto fale ni, pea kuo ʻosi ʻi ai pē kau faifekau, kuo nau maau maʻa ʻapongipongi, hokohoko atu ai pē ʻo aʻu ʻo ʻosi ʻa e weekend. Ko ia ʻoku ou talamonū atu kiate kimoutolu, ʻi he ngaahi toʻo fatongia kotoa pē, ʻi he ʻaho ʻapongipongi na. Mou meʻa ā, tau toe felongoaki ʻapongipongi. Mālō ʻaupito. Mālō. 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 Patu ka moutolu. ʻIo, fakaʻamu. ʻIo, fakaʻamu. ʻIo, fakaʻamu. Faifekau, Sione Finau. ʻIo, Sione Finau, fakaʻamu. Mālō. Fakaʻamu. ʻIo. ʻIo. Peni. Fakaʻamu. ʻIo. ʻIo. Mālō. ʻOfa atu, Peni. ʻIo. ʻOfa atu, ʻofa atu, kātaki. ʻIo. ʻIo, mālō. ʻIo. Sione. ʻOfa atu, Tēvita. ʻIo. ʻOfa atu, ʻofa atu. Peni. ʻIo. Peni, mālō ʻaupito. ʻIo. Mālō. Fēfē ʻa Tonga na? Sai pē. Sai pē. Sai pē. Ē. Sai pē te ke toe holo koe. Ē? ʻIkai, ʻosi motivi ʻaupito. ʻOsi ola, kuo kei mai ke tamalele ko ena. Ei. Kei Kolotapu, kei Kolotapu te nimi, faifekau, ē? ʻIo, ʻio, ʻio. ʻIo. ʻA ko hiki mai na mei ʻEua. ʻIo, hiki mai mei ʻEua. Tō ai. Mālō, siʻi afe mai. Mālō. Sai pē ko ena te ke toe haʻu ke tau fai lotu. ʻIo, ē? Ko ena te tau, ʻio. ʻIo. Mālō. Ok. Ok. ʻIo, ʻōfisa. ʻIo. ʻIo. ʻOfa atu. Talanoa lelei. ʻOfa atu. Fatu e faifekau ki Kolotapu, ko e tāpuakiʻi mai pē mautolu. ʻEi, Lino. Sai pē, Vivieni, ko Vivieni, ko ʻōfisa ena, toki ʻalu atu pē mo e meʻa. ʻIo. Ok, ko ʻofa atu. ʻIo. ʻIo.